A te stai fuori Stai fuori dal mondo proprio LIVATI! Che cazzo Che cazzo Mi passa davanti per il pito Tu hai caduto sotto il coglione E' levati prima che muori Che me ne freghi qualcosa No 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 Mi ha sbagliato comodo Aspetta ok Vediamo se è la mia Oh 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 E' ora C'era il piccolo in avanti Si ma il fatto è che non abbiamo la lava C'è la lava e dobbiamo scendere lì sotto Madonna GG L'ho fatto cara in mano No Ah Ah da qua Ah ok Ma io l'ho messo in letto Ah vabbè ok No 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 ok No ma è sempre una puttana No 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 Ha una puttana Ce l'ho addasione Crocio Aici Wells Alla via Un tempo di blocchio Oh no Sì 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 Un Guzzmarolo Sì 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 No Ah... Ah... Sì Chehi Vio non cazzo niente non cazzo niente hai rimesso manco le tiglie tra in sta cassa nooo ce li dai coi giorni ron che di merda cosa cuori cuori cosa cosa sono morendo no sei ok che puttanata no buttiti no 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 è un cuore voglio farti che no che peccato come tu sei come tu sei tu ah bravo dai non sei mai da sky che cazzo dai ti dico ti dico ti dico basta basta stavo stavo ma stavo tutti sopra cosa vuoi fare no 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 guarda sai capite male no ma non devo vera non no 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 out ma fu ti fai oddio sto morendo ma non vuoi più cadere giù? cazzo mi chiede le morte mi chiede le morte cazzo cazzo mi ne ho fatto due no aiuto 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 che merda c'è pure un criato dagli zombie no no che puttana dammi tu sacro le guide non so come rumenti tu mi cazzo stai coltello oddio basta basta fottiti mi dite mi dite mi dite non muore ma muore non muore uuuu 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 dite di cos che cazzo 260 no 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 che dico uuuu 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 erano l'intervento questo momento questo è tutto sotto un po' io ho scompaio di un uomo buono poco dunque Eh, senti, non andiamo a cazzo, non andiamo a cazzo, non andiamo a cazzo, no, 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 mi hai peso di merda. Non rompere il cazzo, non mi devo fare mezz'ora di cascate. Ci tiene a rompere i coglioni, ragazzo. Cazzo, vabbè. Nove di nove, nome, che disdita. Non la fa mai bisogno di me. Vabbè, vabbè, dai, facciamo così volta. Fuggiti! Easy, ma che cazzo? Ma easy, una sega, easy. Perché tu hai l'acqua? Perché tu sei carito dall'acqua, sei cariato. All'acqua, guarda, guarda. Guarda, guarda. Fuggiti, guarda che cosa. Guarda il cuore, che cazzo di merda mia. Via. Sta coitato, sta coitato. Spunto già, più da voluto, proprio. Sta coitato.